তারা তো পুরো দেখতেছি আমরা বাড়ি গেলেছি তারা একদম ভিতর উঠ তারা তো পুরো দেখতেছি আমরা Gari o thepajak CCTV footage ni kaisa mangpili kasawi phekya norok o mangpili nugui mankhana video ni screen o je kaisa test raptar kaisa bike kaisa buthajak truck no thangai thutai rima bai kaisa kirima chichasa patimung patiwi thangka o patimung patika hani saimangka Agartala ni simi Udaipur thangma lama Bisramganj ni Bakma elaka ro hnoi koktumani bisingtwi saimangka norok thepajak gari ni CCTV footage o nugui mankhana busuk speed khe chalukjak o chalungnai bike driver saimangka o bike driver no hospital o twlangfuru khai doctor rok bini langma choka hanoi saklai rwkha hanoi tabu koktumani channel rogo kasawi phekya tai o mangpili bo tabu social media o viral ongjak tai noro nugui mankhana o video mangpili video ni screen o